Hercules! Ti napalabas, nagbaligi da Hercules ken nimfa anangala iti babato ti angin, manipod kini engkantada ninga. Dagos ang nagturong da Hercules ken nimfa iti sumaruno apapananda. Inayaban ni nimfa ti alipugpog, kat nakagteng da adagos iti lubong ti apoy. Mas daw mat ni Hercules, no apay akabalan ni nimfa nga ayaban ti alipugpog. Naistorya nga rod tinaud-udi ti may papan kini Prinsipe Agilos, ti Prinsipe ti Angin. Kabayatan na, agsarsarita da Hercules ken nimfa. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a seryeta yo anapaulwan. Ti pannakawaya-waya ning kantada diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Nayan! Kabaw! Apay, nimpa. Iti dayjay matgayam abanda ti pagsarkanta. Tapno makagtangta iti lugar ni Engkantada Yupa. Saan adito'y nagtakdiram? Anya? Ish! Nalipatak matan! Ayaw kapay! Kabaw animba! Sika talaga, nimpa. Sorry, Hercules. May saakla ang animfa nga agkamali. Tara, let's bagets! Ha? Mapantan iti ayan ni Engkantada Yupa! Ti babato ti apoy ti masapulyo, Hercules. Nimfa. Kinapudno na. Naggapo kamin iti lugar ni Engkantada ninga. No kasta nga rod, adakan ka ti babato ti angin, Hercules. Uwan, Engkantada Yupa. Adday ta ti babato ti apoy, Hercules. Alaam, kat ikargam iti espada. Uwan, Engkantada Yupa. Ngarap! Ha? Ti espada ni Engkantada Diwan. Nabayag apanawan adyak nakita dayta nga espada. Alaak nga rodon ti babato ti apoy. Kat ikabil kon, iti nakaisang ratan na. May salaangan ababato. Tapno makumpleton ti pannakabalin ti espada, Hercules. Uwan, Engkantada ti apoy. Ita, tadakan ka ti babato ti apoy. Agdalyasat kayo manan iti lubong ni Engkantada Nomad. Agyamanak, Engkantada Yupa. Namnamaan mi ti panagbaligim, amang ispal ka ni Engkantada Diwan, iti lubong ti sipngat, Hercules. Mangnamnama kayo, Engkantada Yupa. Sige, saan kami nga agbayag pa'y kaninimpa? Oh, nimpa. At dagayam nalawa at tao dito Engkantasya. Of course, Hercules! No adta tao iti lubong niyo, at amat tao dito'y lubong mi. Kasano nga rod ang makagtangta iti lugar ni Engkantada Monad? We take a boat, Hercules! Kasapulan ta ti bilog a pagluganan ta amapan iti tangat ti tao. Anya? Adda ka di bilog dito Engkantasya? Adda, Hercules! Ngam, saan agagangay abilog? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Wait a minute, Hercules! Gulib! Gulib! Anya agulib-gulib, nimpa? Nagancay driver ti bilog! Anya? Di ka din mas daaw, Hercules! At data dito'y lubong ti Engkantasya!
Sa dino nga rod ti ayan day ta agulib-gulib. Umayan, Hercules! Addaytan! Sa dino? Addaytan Ayan na. Diyak makita. Addaytan Agur-urayan ka na tangaglugan! Sika talaga nimpa. Dinak man rabakan. Saan ka rabrabakan, Hercules? Aglugan takit din. Kat iggamam anay bagtibuti anang ikabilam kanyak. Tapno sa anak amargrag iti taaw. Anya? Talagang awan ti makita ka, nimpa. Tapno makitam ti bilog kan ti driver. Mga lakay ti danom ti baybay. Kat agdiramos ka. Anya? Aramidemon, Hercules. Mga lakan iti danom ti baybay. Kat iti ramos mo. Sige man langan. Ha? Oh, si! Anya ti makitam, Hercules. Bilog nga agpaiso. Ngam... Kasilpo ti bagi ti driver. Correct! Hercules! Iso adat-dat nagday ta abilog. Ti ulo na, iso ti driver. Jay bagi na, iso ti bilog apagluganan ta. Naidumduma talaga day ta abilog. Umay kakit din, Hercules. Mapantayon iti tangat tao. Una yan, nimpa. Nagdadakkel adaluyon. Timang sapsaplit iti nagluganan ta abilog. Anya matan. Apay, nimpa. Dinak nga tamailasin ni Ari Poseidon. Ha? Ari Poseidon? Kunam? Wan, Hercules. Ari ti danom ni Ari Poseidon. Napatag na Ari Poseidon. Siyak daytoy. Ni Nympha. Ti kapintasan a Nympha. Iti intero nga inkanta siya. Ay, kalbo! Ay! Nagkimat. Idi inawagam tinagan ni Ari Poseidon. Kaya't asawan dayta. Asimong bat ni Ari Poseidon. Anya? Iti saan nga agbayag? Agsardang tinapig sa adaluyon. Nga ta? Wan, Hercules! Gulib! Gulib! Iparpartak mo pa'y! Tapno daras tayo ang makagtang iti papanan tayo! Ha? Nimpa. Nagkalman nga agpaiso ti daluyon. Oh, si! Saanan anadawal ti daluyon, Hercules? Ay! Akyaman kami! Napatag nga Ari Poseidon! Ay! Simong bat! Babaan iti kimat! Nimpa. Nagsardang ti bilog. Kaya't kadi asawan, anakagtengtan dito'y lugar ni Engkantada Monad. Yes, Hercules! Addatan dito lugar ni Engkantada Monad! Mangliwang-liwang ti taaw, nimpa. Awanan ti makita nga ungto na. Sa dino ti ayan ni Engkantada Monad. Naskan amagtang tatiyuyang titaaw! Anya? Bato kanta ti baybay? Yes, Hercules! Narigat daytang ibagbagam, nimpa. Ay, day tamanan ti may sa rason. No apay anak pa ikargak iti bote. Tapno makaangasak iti unag ti baybay. Ha? Kasano akon, nimpa? Diyak kabalan na batukan ti danom. Gaputa sa anak ang makaangas. Kabaalam dayta.
Ha? Kasano? Iti kanito, ana idiram usmon ti danom ti baybay. Kabalamat ti umangas, iti unag ti baybay. Anya? Wan, Hercules, laglagi pam. Adda ka, iti lubong ti Encantasia. Anya nga ron ti aramiden tan, Nimpa. Anya kumapay. Bumatok kan. Kat mapantan iti lugar ni Encantada Monad. Makamuditan. Bumato ka kon iti baybay. Pudnugayam ti ibagbagam, Nimpa. Kabaalak ti umangas dito'y unag ti baybay. Trust me, baby. Saan ka nga isagmak, Hercules? Wow! Nagpintas dito'y unag ti baybay, Nimpa. Nagadu nga ikan. Saan lang nga ikan ti makitam ditoy? Ha? Anya pay? Dagiti corals. Kastamatan. Dagiti sirena. Anya? Pudno ka ding adda serena? Pudno, Hercules. Pudnon tupay nga adda nimfa. Di pudno mat nga adda sirena. Ha? Addan tupay mangmangkik. Addan tupay kabalyo anak tagipayak. Addan tupay higanti amay may sa timatana. Addan Husto, Nimpa. Saan ama ibus ti ibagam, no da kamatam amin nga agnanaad dito Encantasia. Oh. Ha? si mermaid jay nakita, Hercules. Nimpa. Italaang ang nakakita ak iti Serena. Dayjay. Naglangoy nga imadayo. Kat... Ha? At dagayam kakadwana. Limadan asirena, Hercules. Nagpipintas na babae. Ikan ti kagudo abagida. Tao mat ti kagudo abagida. Apa yan? Kalaad dang imadayo. OMG! Apa, Nimpa? Umasidag dagiti syukoy. Anya? Dagitanan. Surutan dan tinapanan dagiti sirena. Umay ka, Nimpa. Surutan ta tinapanandag iti sirena. Katsalak nibak ida. Oops! Mabitla ang Hercules. Apay? Saan siguro adakas at syukoy dagiti nang surot ka dagiti sirena? Ha? Kasano ti panakaamom iti dayta? Di mo ka dinadlaw jamay sa asyukoy. At daimat na asabong. Ha? Nalabit ngagdat-daton dagiti asyukoy kadagiti sirena. Sika talaga, Nimpa. Ala, mapantakit din iti lugar ni Encantada Monad, Hercules. Kumpormi ti makikita ta dito o nagtitaaw. At dagayang pagarian dito'y unag ti danom, Nimpa. Juan, Hercules, dito'y apagarian ti pagnanaidan ni Encantada Monad. Asino ti agturay dito'y apagarian? Asino pa'y kuma? Pagarian dayto ni Ari Poseidon. Ti Ari, ti Danom. Nakaskas daaw ti nga daytoy apagarian. Adda makitak adakal aribulto. Ribulto dayta ni Ari Poseidon. Pinalawlawan dagiti nagadok apawikan. Kasta kadi? Kasta tilangan ni Ari Poseidon. Manmano ang makita. Gaputag na iti kaunagan. Apasat ti baybay. Sa dino nga ron ti ayan ni Encantada Monad. Mabitlaang ha. Agdam
pating no nakita na ni Engkantada munad. Ha? Pating ti umasidag ka data, nimfa. Di ka madanagan. Ah, Saan ngagdangran dayta pating? Gayam dayta. anya? At daytan. Pating. Nakitam ka di ni Engkantada munad. Nimfa. Kaslaawan tinangag na. Hoy! Suplado apating! Di ka pumanaw! Baybay amo, nimfa. Di mo ayaban ni pating. Nilaangan udang ti pagdamagan ta, Hercules. Ay, lumabas dito ayan ta. Ha? Saan nga udang dayta, nimfa? Anya nga ron. Seahorse dayta. Aya, hi? At daytan. Seahorse! Nakitam ka di? No sa dino ti ayan ni Engkantada munad. When nakita Sa dino ti ayan na? Seahorse. adda iti ayan na Sa dino nga ron. nakatugaw Sa dino ti nagtugawan na? Seahorse. nakatugaw iti bato Seahorse. Ibagam ko ma, no sa dino ti nakakitaam kan kuana. ijay bato Sa dino ti ayan dayta abato. adda iti ayan na Nagrigat kamatan akasarsarita. Seahorse. At dalibnog. Hercules. Apay nga dalibnok. Pagilasinan. Nga dalaang dito'y asidag ni Engkantada munad. Ha? Ay, isurutan tati pagtataudan ti libnog. Ay, pilosopo a seahorse. Panawandakan. Ay, dito yan tinagpatinggaan ti libnog. Wano borati danom. Ay, ada dito yan ni Engkantada munad. Kasta ka di? Hercules! Ngam, saan ang mabalin adwa ti makisarita kan kuana? Anya ti kayat mo asawan? Si kalaang ti mabalin ang makisarita, Hercules. Awan matlat sirbik, no sumong batak. Gaputa dinak matlaikan kano. Anya? Ay, kunakon kat. At daytan ni Engkantada munad. Si kanti makaammo ang makisarita. Aguli makaklatan. May sa Serena. Nagpintas ti rupa na. Maris balitok ti ipos na. Anya, ti masapul mo kanya. Engkantada mo nada. Kakuyog mo gayam dayta animfa. Ngam adda iti unag ti bote. Siyak ni Hercules. Kat napatag ti gagarak. Engkantada mo nada. Kidawak ti tulong mo. Tapno maispal ko ni Engkantada diwan. Itilubong ti sipngat. Ha? Ni Engkantada diwan? Uwan, Engkantada mo nada. Kasapulan ni Engkantada diwan ti tulong ko. Ala, sumurot kayo kanyak. Saan adito'y ti pagsasaritaan tayo? Dayta ababato ti danom ti masapul mo, Hercules. Ngam nasken a maalampay nga umuna ti espada, apang ikabilam iti dayta ababato ti danom. Adda kanyak ti espada ni Engkantada diwan. Anagtaod ken ni Prinsipe si Matar. Anya?
Apay ajak makita ti espada. Ngarap! Ti datdatlag nga espada. Ken dagiti dua a napapateg a babato. At dagayaman ken ka, Hercules. Wan, inkantada mo, Nad. Tapno makumpleton ti pan nakabalin ti espada. Nasken ang maikabil kumatan ti babato ti danom iti espada. Ala umon ti babato. Kat ikabil mon iti nakaisang ratan na, Hercules. Wan, inkantada mo, Nad. Adday ta. Naikabil kun iti espada dagiti babato. Kompleto dan. Maragsakanak a makakita manen. Iti pan nakakumpleto ti pan nakabalin ti espada. Naimarka dita dagiti man nakabalin. Kan narurungsot nga ayop. Anya ti aramidak ita. Tana kompleton dagiti babato ti espada. Inkantada mo, Nad. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwana denggen ti tuloy ti makalawas a serye tayo a napauluan. Ti pannakawayawaya ni Inkantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdingeg.